Күн сардаҥатыгар сууланан, күндү мааны көрөөччүлэрбит, сэргэхтик уһуктуоххайыҥ, сэрэдэ күн аскырдатынан саха телевидениетиттэн, саҥа күн биэриттэн эҕэрдэ буоллун. Күн сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн. Үтүө хассарданан күндү көрөөччүлэрбит уонна хассыардааҥы саҥа күн биэрини биһиги ыытааччылар Роман Алексеев уонна Нюргиана Батуева үөрэ көрсөбүт. Сонун кэпсээн киһилээх бүгүн эпиирбитин биһиги долгуйан тураммыт эмиэ күндү көрөөччүлэрбитигэр бэлэмнээммит саҕалаан эрэбит. Онон сэргэхтик уһуктун, кыыллар табыллар буоллаҕына кэлэр 2 чаас устата биһини кытта саха телевидениетин кытта алтыһыҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. WhatsApp-ыт нөмеринне суруллан турар. Суруйуҥ, бичийиҥ, бааргытын биллэриҥ диэн эһиэхэ биллэн турар эмиэ быһа ыҥырыа этибит. Бүгүн муус устар алтыс күнэ, бүгүн аан дойдутааҕы спорт сайдыыны уонна эйэни кэрэһилиир күн. Ону тэҥэ бүгүн аан дойдуга остуол тенниһин күнэ, онтон Арассыыйаҕа силиэстийэлиир орган үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэр. Ону бука барыгытыгар эһиэхэ итиистиҥ эҕэрдэ. Хасырдаттан сэргэх буолуон күндү көрөөччүлэр, бүгүн күҥҥүтүгэр эһиэхэ үтүөрэ хонуннары бағарабыт, үтүөрэ тыллары тулаҕатыгар, онуттан бу хасырда түннүк түҥү көрдөххө, Дьокуускай куоракка чаҕылыйан күндү күн, күммүт дьылбыт тургатуу кэпсири билигин онно тохтон аһыах. Саха сирин күнү дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан, хасырда 6 чаастааҕы туругунан, хасырда киин улуустарга 10 7 сүрбэ 1 күнүһүн 8 10, Илин эҥэргэ хасырда 11 сүрбэ күнүһүн 4 7. Соҕур улуустарга хасырда 12 13 күнүһүн 9 10. Бүлүү бөлөх улуустарга хасырда сүрбэ сүрбэ 7 күнүһүн 7 10. Өлүөн алын тардыытынан хасырда температура хүрбэ 2 хүрбэ 5 күнүһүн 11 14. Арҕа улуустарга хасырда 13 сүрбэ күнүһүн 2 6. Халыма Индигир улуустаргар температура хасырда сүрбэ 31 күнүһүн 11 сүрбэ. Дьааҥыга температура хасырда хүрбэ 2 32 күнүһүн 12 10. Хотугул орға улуустарга температура хасырда хүрбэ 4 35 күнүһүн 10 сүрбэ 3. Дьокуускай куоракка температура хасырда 6 часка 16 градус тымныы. Салгын баттаҕын 754 миллиметрге тең күн устата куораппытыгар хотугул орға диэккиттэн секундаға 3, күһүрэр түгүнүгэр 8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 2 4 градус тымныы болуо диэн күнү дьылы кэтээн көрүшнэ тиэрдиллэр. Чэбдик салгыннаах, чаалхай күннээх өтүү хасарданан күндү көрөөччүлэрбит, бука бары олохтоохторугар, сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ бэр таһаарыылаах үтүө күн буоллун билигин хасырдааҥы сонуннар. Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт, студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин, үтүө хасырынан. Киин куораттааҕы травмпуҥҥа биир ый иһигэр уулуссаҕа чэйэн тыһыынча үстэн тахса киһи көмө көрдөөн тиийэ сырытта. Саас хаар уулларыыта таһырдьа халыйда да халтараан кэм саҕаланар, онон дьон араас эчэйиинилара 2-3 төгүл элбиир. Суһал медицина көмөтүн киинигэр биир ый устата 3 200-тэн тахса түбэлтэ бэлиэтэммититтэн улахан аҥара уулуссаҕа охтон эчэйиини ылбыт дьон диэн үлэһиттэр иһитиннэрэллэр. Травмпуун суукканы эргиччи үлэлиир, медицина үлэһиттэрэ сэрэхтээх буоларга, ыксаабакка сылдьарга сүбэлиир. Бүтэһик ыйга за апрель 3 228 киһи эчэттэ. Үксүлэрэ буоллаҕына уулуссаҕа өлөрөллөр, илиилэрин атахтарын. Онтон үс күммүт биирэ развлекательный доктор развлекательный центрдартан кэлэллэр. Каток, горки и так далее. Бастаан туран туоххутуна бит эчэппит буоллаххытына скорая ыҥырыаххытын сөпкүт, биитэр бэйэҕит кэлэр кыахтаах буоллаххытына таксинан, иитэр бэйэҕит туоххутун транспорткытынан травмпуҥҥа бастаан туран кэлэҕит, сразу бастакы же күҥҥэ кэлиэххэ наада. Горнайдааҕы ойуур хаһаайыстыбатын лесничэйдэрэ уонна олохтоох полиция үлэһиттэрэ бу сылга улуус сиригэр-уотугар 14 рейдэ ыыттылар. 2021 сыл түмүгүнэн тустаах үлэһиттэр 8 протокол оҥорбуттар, мантан үһүгэр көҥүлэ суох ойууру кэрдии түмүгэр холуобунай дьыала тэриллибит. Былырыын турбут ойуур баһаардара олохтоохторго кэккэ уустуктары үөскэппитэ биллэр, ходуһаларга, айан суолларыгар элбэх мас сууллубута бэлиэтэнэр. Бу мастары суох оҥоруу үлэтэ сокуонунан көҥүллээх буоларын туһугар ойуур сылбах маһа категорияҕа киллэрэн ыраастаталлар. Былырыын баһаар буолбут сиргэ маһы кэрдии туох ойуур быраабылатынан лесопатологическое обследование кэнниттэн кэрдиллиэхтээх. Ол аата лесопатологтар кэлэннэр үөрэтэн бараннар рекомендация акт оҥороннор бу ойууру кэрдиэххэ сөп диэн көҥүл биэрдэхтэринэ биирдэ кэрдиллиэхтээх. Биһиэхэ госзаданиенан ГАУ Якутлесресурс тэрилтэ икки аҥаар тыһыынча гектарга быйыл былааҥҥа турар лесопатологическое обследование. Дьокуускай куоракка олорор элбэх оҕолоох ийэлэргэ анаммыт акция буолла. Ийэ киһи доруобуйата диэн ааттаммыт акция иитинэн дьахталлар медицина киинигэр араас специалистарынан сылдьан доруобуйаларын туругун көрдөрдүлэр. Тэрээһин быйыл биллэриллибит Ийэ сылын чэрчитинэн барар. Бу акциянан связьтан биһикилэргэ тугу хайдах эрдэ туруохтаахтарын, хайдах барытын быраас эппитин барытын толоруохтаахтарын, хайдах аһыахтаахтарын, сиэхтээхтэрин кэпсиибит. Онно буоллаҕына каждый каждый оҕото төрөөтөҕүн аайы доруобуйата чөчө доруобуйата мөлтөөн иһэр буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына ону объясняйды хатыбыт. До желательно 38-ка диэри төрүүллэрин курдук гына. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үөрэ-көтө уһуктабыт, күндү көрөөччүлэрбит ити курдук сарсыардаттан эһиэхэ үтүө эрэ сонун дьиэҕитигэр, үлэҕитигэр хамнаскытыгар кэлэ турдун. Билигин эһиэхэ анаан күндү көрөөччүлэрбит сарсыардааҥҥы сэргэх сэрээккэ, көрүөххэ, тэҥҥэ үтүктүөххэ. Дорооболорун иккис күммүт хааланна хагалыыбыт эрчиллиибитин. Бастакы эрчиллиигитин күн аайы оҥоро сылдьан, онно эбии мин эрчиллии биэрэбин. Ол эрчиллиибитин салгыыбыт. Эмиэ турабыт. Ааспыт бастакы күҥҥэ биһиги ыйааһыммытын уҥа-хаҥас биэрбиппит. Ол ыйааһыммытын салгыы уҥа тахпытын иннигэр уурабыт, хаҥас тахпытын кэннигэр уонна эмиэ ыйааһыммытын иннигэр, кэннигэр, иннигэр, кэннигэр. Оһуохай диэн ааттыахха сөп бу хамсаныыны. Эмиэ ис органмытын хамсатан биэрэбит. Биэстэ оҥордубут, биир өттүгэр хайыһабыт, биир атахпыт, атын атахпыт иннигэр буолар, уонна эмиэ дьэ оһуохайдыбыт. 2, 3, 4, 5. Төҥүннүбүт, тыыммытын бэрэбиэркэлээтибит, сүрэхпитин бэрэбиэркэлээтибит. Тыыммыт үчүгэй буолбутун кэннэ салҕыы барабыт. Аны биһиги тазобедренный сустав диэн баар. Бастаан чэпчэтиллибит туоҕун көрдөрөбүн. Тазобедренный сустав олорор сирэ манан баар. Кини ыарыйдаҕына киһи манан ыалдьыан син. Кутургун дикинэн. Онтукпутун үчүгэй оҥоробут диэххэ. 90 градус буолуохтаах. Бу середина бедра и середина колена диэн биир сурааһын буолуохтаах. Уонна манан тобуккутунан төгүрүк уруһуйдуур курдук таһыгар биэстэ, иһигэр биэстэ. Ол уруһуйдаабыккытыгар бу манан кэннитинэн сылыйыаҕа. Холобура биэстэ оннук гыммыккытын кэннэ сылыйбатах буоллаҕына, уонна гин оҥоруоххутун сөп. Итинник гынан баран биһиги буллаҕына тутуһан туран оҥоробут сөп бастаан. Онтон көрүөххүт бэҕитин. Ол сатахпытын кэннигэр төҥкөй турар атахпытын токурутабыт, көтөхпүт атахпытын кэннигэр илдьэбит уонна көннөрөбүт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Маннык гынан баран эһиги турар атаххыт самыыгыт ыалдьыахтаах. Нууччалыы тахха большие ягодичные мышцы. Ол большие ягодичные мышцы биһиэнэ кытаанах буолуохтаах. Төһөнөн большие ягодичные мышцы кытаанах буолар да, оччонон грушевидный быччыҥ диэн баар һэп. Ол грушевидный быччыҥ ылан седалищнай нервэбитин ылан баттаан кээһээччи. Тоҕо диэтэргэ ол улахан ягодичнай мышцабыт наһаа ортон сымнаан грушевидныйбытыгар напряжение баран седалищнай нервэбитин быһа баттаан дьон эрэйдэнэллэр. Бу мантан маныаха тиийэ ыарыы үөскүөн сөп. Күнгү күммүтүгэр эрчиллиибит манан бүтэр. Аныгыс көссүөххэ диэри. Ити курдук үтүктэргэ бэттен судургу уонна экке-сииҥҥэ туһалаах биһиги сарсыардааҥы сэрээкэни көрдүбүт. Билигин тута сулустарбыт тугу кэпсииллэр түстүүллэр гороскоп. Хой бэлэлээхтэр. Күн бастакы аҥаарыгар иирсээҥҥэ кииримэ, холку буол. Күн иккис аҥаара айарга-тутарга үчүгэй кэм. Бүгүн иэйииҥ киирэн, саҥаны айыаххын, тустааҕы тобулуоххун сөп. Оҕус, туохха эрэ ыксаан, сыыһа-халты тахсыан сөп. Күнүҥ эн былааннаабытыҥ курдук барбатаҕына, санаарҕаама. Түгэҥҥэ бэринэн, кэлбит сорудахтарга болҕомтоҕун уур. Игирэлэр, үп-харчы боппуруостарын быһаарарга үтүө күн үүммүт. Бүгүн таайары дьоҕуруҥ күүстээх, онон тус санааҥ тугу этэрин иһит. Араак, Үгүс түбүктээх, ол эрээри ситиһиилээх күн. Бүгүн хас да дьыаланы тэҥинэн оҥорор сатабылгын туһан, күн устата үтүө өрүттээх билсиһии күүтэр. Хахай, үлэҕэр-үөрэххэр сыһыаннаах боппуруостары быһаарарга табыгастаах күн. Инникитин көмөлөөх дьону кытта билсиэҥ. Тулалыыр дьоҥҥун истиҥ, үөрүнньэҥ майгыгынан үөрдэ сырыт. Кыыс, күн маҥнайгы аҥаара холку буолуоҕа, ханна да ыксаама, эбиэт кэннэ үлэҕэр сыһыаннаах кыһалҕалары быһаар, саҥа этии, бырайыак баар буолуон сөп. Ыйааһын, үлэҕэр чуҥкук күн үүммүт, дьыалаҕын атын дьоҥҥо туттаран баран күүлэй тэбиэххин саныыгын, ол эрээри быстах санааҕа ылларыма, бары тулуургун киллэрэн, үлэ күөстүү оргуйарын ситис. Скорпион, ураты күн үүммүт, омуннаах, хорсун былааннаргын олоххо киллэриэххин сөп. Элбэх түгэҥҥэ байанайыҥ эн диэки, чугас дьонуҥ эйигин өйүүр. Охчут, дьыалабыай кэпсэтиигэ биир санаалаахтаргын кытта сэһэргэһэргэ табыгастаах күн. Дьону кытта дөбөҥнүк биир тылы булаҕын. Урукку соччото суох сыһыан доҕордоһууга эбэтэр тапталга кубулуйуон сөп. Чубуку, күн саҥатыгар бары үлэҕин кыайа тутарыҥ ордук. Туһата суох харалдьыйан, күҥҥүн халтайга ыытыаххын сөп. Онон тэрээһиннээх, хомуллуулаах буоларыҥ ирдэнэр. Доруобуйаҕын көрүн, эккин-сииҥҥин чэбдигирдэр хамнаныылары оҥор. Күрүлгэн, үөрэххэ үчүгэй кэм, саҥаны билэ сатаа. Бүгүҥҥү иһитиннэриилэр инники олоххор көмөлөөх буолуохтара. Балыктар, холку үчүгэй күн үүммүт. Бүгүн дьиэҕэр-уоккар болҕомтоҕун уур. Өрөмүөн үлэтэ эргэ малы саҥардыы ордук табыгастаах. Киэһэ өттүгэр тас көрүҥү эбэтэр дууһаны сынньатар анал сирдэргэ сылдьыаххын сөп. Күндү көрөөччүлэрбит бу сүбэлэр өскөтүн эһиэхэ тус олоххутугар сөп түбэһэр эбит буоллуннар, туска туһаныҥ диэн эһиэхэ оттон биллэн турар этэ баҕара хаалабыт билигин биһиги хасыырдаҥҥы кыракый кыракый тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы аны тэттик сонуннарбытыгар биһиги тохтуубут. Тэттик хонуннарбытыгар тохтуубут. Ол курдук Эбээн Бытантай улууһун уран тарбахтаах маастара Нюргиана Колесова Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан кини холбоон бэртээхэй панно оҥордо. Кини оҥоһугун хаарыскаҕа куйаар ситимин өтөлөйһэ көтөн өрөспүүбүлүкэбит олохтоохторун киэҥ биһирэбилин ылла. Бу туһунан Бытантай уоттара оройуоннааҕы хаһыат улуус медиаҕа үллэстибит хаарыскаларынан бу хонууну бүгүн эһиэхэ биһиги үллэстэбит. Улуустар гербилэринэн холбоон бу курдук бэт улахан паннону оҥорон бу Нюргиана дьон-сэргэ эдэргэ ылыы биһирэбилин уна хэҥээритин ылла. Саха автономията тэриллибитэ 100 сылыгар анаан үгүс элбэх таһымнаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онтон биир кэтэһиилээх тэрээһиннэн бу сайын Үөһээ Бүлүү улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа буолаары турар. Үөһээ Бүлүү улууһун Оҥхой нэһилиэгин олохтоохторо Олоҥхо ыһыаҕар күүстээхтик бэлэмнэнэллэр. Уран тарбахтаах далбар ходуттар үлэлэрин кытта хаартыскаҕа хатаммыттарын бу көрөбүт уонна бу аҕыйах хонуктааҕыта Олоҥхо ыһыаҕын көрсө билим конференция ыытылынна үрдүк таһымнаахтык оннуттан бу сайыҥҥы олоҥхо ыһыаҕа хайдах барыахтааҕын туһунан оттон кэккэ кэпсэтиилэр эмиэ буолан аастылар. Онон күн-түүн бэлэмнэнии бу Үөһээ Бүлүү улуустарынан, нэһилиэктэринэн бэрт тэтимнээхтик баран иһэр хас биирдии олохтоох бу олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэр бэйэтин кылаатын киллэрэр. Хөп унутум тэттик хонуннарбытын бүгүн биһиги сэргэх видеонан түмүктүүбүт. Ол курдук Кэбээйи улууһун Сэбээн Күөл бөһүөлэгин эдэр табаһыта тэтимнээх үҥкүүтүн билигин көрөн ааһыаххайын. табаһа түҥкүүтүн көрөн астыбыт. Онуттан ханда хаска таба бырааһынньыга, таба хүлүөтэ билигин оттати уһук хоту улуустаргар ыытылла тураллар. Онон эһиэхэ күндү көрөөччүлэр битире харды бол. Курутун даҕаны ити курдук сүргэҕит көтөҕүлүннүн уонна бары тэрээһиннэргэ олох көхтөөхтүк кыттан иһэриҥ диэн ыҥырабыт. Оттон бу күннэргэ буоларын курдук хас киэһэ ахсын 9 чаастан саха телевидениетыгар бу төрүт оонньууларга Кубок НВК иһин киирсии олох сытырхайар сытырхайан иһэр. Ол курдук бу неделя түмүктүүр бастыҥ кыайыылааҕы быһаарар бу күрэспит түмүгэ ыытыллаары турар. Онтон икки күн түмүгүнэн дьэ билигин эһиэхэ сырдатабыт. Ол курдук күн бэҕэһээ күндү көрөөччүлэр бүтэһиги саха дьүдьүтүгэр эмиэ көрбүт буолуохтаахыт. Икки күн түмүгүнэн төрдүс миэстэҕэ алта очколаах үөһэ бүлүүдүллүкүлэрэ, үһүс миэстэҕэ алта очколаах хаачыстыбанан Чурапчы Арыылаах нэһилиэгэ, иккис миэстэҕэ биэс очколаах Горно улууһа Одуну, бастакы миэстэҕэ үс очколаах Кэбээйи, иккис Лүүчүн нэһилиэгэ. Күн бэҕэһээ оҕус уонна чөҥөчөк, бэһэрик сүүрдүү, хабылык, уон бу көрүҥнэргэ ким табагаһын, күүстээҕин көрбүттэрэ. Онотон финалга бу неделяҕа түмүктүүр финалга Таатта Чымнаайылара, Уус Алдан Тандалара, Бүлүү Чинэкэтэ, онотон бу неделяҕа ханнык нэһилиэк кыайылааҕын оттон быһаарыахтара. Сөп. Өссө икки күн хаалла. Өссө икки күн, түмүктүүр икки күн бартын быһаарыаҕа. Бүгүн норуоттар керларынааҕы спорт күнүн бэлиэтиибит, теннис эмиэ күнэ бэлиэтэнэр диэтибит, онуоха Азия оҕолоро күрэххэ бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Виктория Попова билистэ, билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуулар сэттис төгүлүн быйыл сайын ыытыллыахтара. Онуоха маҥнайгытын Уһук Илин куоратыгар Владивостокка буолуохтара. Хамсык ыарыы туран 2020 сыллаахха ыытыллыахтаах оонньуулар бириэмэлэрэ саҕарыйбыта. Инньэ гынан кыттааччылар балтараа сылтан тахса кэмҥэ дьаныардаахтык бэлэмнэннилэр. Саха сириттэн биир хамаанда тэриллэр буолан, спортсменнар күүстээх тургутууну бардылар, үгүс сыраны-сылбаны уурдулар. Ол курдук араас дойду иһинээҕи күрэхтэргэ кыттыыны ылаллар, сүүмэрдиир түһүмэхтэри ааһаллар. Билигин бүтэһик хардыы хаалла. Саха сирин хамаандатын чилиэннэрэ бары кэриэтэ биллэллэр. 16 сылаах буолбута. Онно би сүрбэһэтте кыһыл көмүс ылбыппыт, Сибирский округка хотубуппут, казахтары кайбыппыт, инекен иккис месталан турардаахпыт. Бидин бана биһи бу сүрбэ хэтте кыһыл көмүс ыларга мен онтон түспэккына үлэбитин үлэлиһин 99% сборная команда талынна көрүнэринэн старшайдар тренерме анаммыттара уже икки сыл болур дээбиттэрэ бидин тон подбот буола турар. Бидин боголор бу сбордарга дьаллар. Онно сөбхан күрэхтэ кыттахтаахтар первенство Россияларга кыттан баран ол кэттен биһи бу күрэхтиибитер кэлиэхтээхпит. Инне уонна тун тренердерге оҕолорго болана конкретно ханнык оҕолор медали алалар уже биллер. Кинилерге уонна тун күүспүтүн опыны именно кинилерге ууран олоробут. Оонньуулар чэрчитинэн 19 спорт көрүҥүнэн күрэхтэһиилэр ыытыллыахтара. Олортон биирдэстэрэ оҕунан ытыы. Мэргэн ытааччылары старшай тренер Надежда Спиридонова бэлэмниир. Сүрүн хамаанда кыттааччылара Крымҥа уһуну ытыыга сборга сылдьаллар. Бэлэмнэнии күүстээхтик бара турарын, кыттааччыларга күүскэ эрэнэрин туһунан тренер санаатын үллэстэр. Билигин үс сборбут буола турар. А так балана выездной сборга основной состав оҕолор бардылар Алуштаҕа, Крымҥа. Биһи бу оттон бу холбут хаалбыт оҕолор кытта эмиэ онно кыттыһаммыт дальше барыахтаахпыт эбии сборга. А так бэлэмнэнии туһунан эттэххэ оҕолор эрчиллиилэрэ үчүгэй. Билистээх миэстэҕэ анньыһахпыт диэн наһаа эрэнэбит. Оннуттан сүрүннүүр биһиги соперниктарбыт Бурятия буоллаҕа дии. Аха, кинилэр булларына эмиэ дальневосточный курка бааллар. Онуттан ааспыт Дети Азияҕа Филиппиннар. Онон даҕаны кинилэр үрдээх күстээх хамаандалар дьиҥэр. Ону та биһи анньыһахпыт диэн бит эрэнэбит. Оҕолорбут өртөрөлбүт улахан. Санатан эттэххэ, Азия оҕолоро от ыйын 27 күнүттэн атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр диэри ыытыллыахтара. Уопсайа төртөн биэс Азия дойдулара күөн көрсүөхтэрэ. Барыллаан иһитиннэриинэн Саха сириттэн 190 спортсмен кыттыыны ылыаҕа. Виктория Попова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дити курдук Азия оонньуулара быйыл Владивостокка ыытыллар турортон күн бүгүн оҕолорбут олох бэлэмнэниилэрэ күүстээх. Онон дьэ оҕолорго букабарларыгар биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. WhatsApp илдьиттэргэ киирэбит Дьокуускай куоракка бэҕэһээ Иэйии түмсүү Аврораҕа оздоровительнай күнүскү профилакторияҕа кэнсиэртээтибит дииллэр. Араас улуустартан түмсэн улууспутун дьонун ырыаларын, үҥкүүлэрин бэлэхтээн профилакторияҕа Кэрийэн кэнсиэртээн сылдьыбыппыт алтыс сыла. Дьон махталын ылан элбэх үтүөкүн дьону көрсөн сааһырдарбыт да иһин умнан, умнан, астынан дьоҥҥо бэлэх курдук сананабыт. Доруобай буолуҥ, санааҕытын олох түһэримэҥ. Этэҥҥэ бу курдук күлэ-үөрэ, мичилийии, сырдыы сыдьаайа сылдьыҥ диэн бэртээхэй сонуннарын үллэстэллэр WhatsApp илдьиттэргитин хонуҥҥутун ыытаарыҥ. Эҕэрдэни эрэ мугурдамакка ити курдук араас тэрээһиннэргитин, сонуннаргытын биһи көрөөччүлэрбитин уонна биһини кытта үллэстиҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Бытантай уоттара хаһыат редакцията Бытантай улууһа төрүттэниигиттэн үлэлиир. Олох хаамытын кытары тэҥҥэ үүнэн, сайдан, редакция билигин таһаарылаахтык үлэлии олорор. Эдэр эрчимнээх олохтоох коллектив онуннары хаһыаттан ураты араас ханаалларынан социальнай ситимнэр нөҥүө Тохтолоһуох этэ биллэрэ олороллор. Бу туһунан кэлэр сюжетка сиһилии билсиэххэ. Баатаҕай алыытыгар Бытантай уоттара хаһыат нэдиэлэҕэ биирдэ А3 формакка алта балаһалаах бэчээттэнэн тахсар. Хаһыат биэс сыһыарыынан тыа сирин олоҕун, дойду уонна улуус сонуннарын сырдатарын таһынан, эдэр ыччакка уонна оҕолорго аналлаах анал балаһалары бэлэмниир. Онон хаһыат барар аҥаны хабар. Редакцияҕа уопсайа аҕыс киһи үлэлиир. Корреспонденнар, техниктэр, почтальон, коллектив эдэр, үлэтэ тэтимнээх. Департамент печать этибит, онтон АУ буолбуппут автономнай, онтон 2019 сыллаахха биһиги хаха бэчээккэ киирэн үлэлиибит. 2019 сыллаах ол хаха бэчээккэ киириэхпититтэн эмиэ кыра-кыралаан уларыйыылар биһиэхэ буоллулар. Ол курдук хаһыаппыт тираһыгар, государственное заданиеҕа, уонна цифровизация күүскэ киирдэ. Түгэһиир нэһилиэгин олохтоох дьаһалтатын баһылыга Сергей Аликов уонна олохтоох урбаанньыт Валентина Андросова көмөлөрүнэн редакция иһинэн кинигэ таһааттарар кыах баар буолла. Сайаапка киирэ турар. Маны тэҥэ дьэрэкээн ойуулаах Очуос сурунаал сылга түөртэ тахсар. Бүтэһик таһаарбыт кинигэбит Никитиннэр удьуор табаһыттар диэн кинигэ. Бу маннык дьоннор хакастыыллар. Ону бэйэлэрин баҕа санааларын биһиэхэ этэллэр. Бу маннык буолуон баҕарабыт, маннык хаатыскалаан хаатыскалаах буолуон баҕарабыт дииллэр. Ону барытын дьон санаатын, баҕа санаатын учуоттааммыт таһаарабыт. Бу рукопистары барытын бэчээттиибит, көннөрөбүт, таҥабыт. Билигин материальнай-техническэй базаны бөҕөргөтүү хамсаата. Былырыын икки комплект компьютер, принтер уонна цифровой контеҥҥа анаан саҥа iPhone баар буолбута. Быйыл А3 принтер ыллылар. Сүрүн хаһыаты бэчээттиир аппарат балтараа мөлүйүөн сууммаҕа президент гранынан 19 сыллаахха ылыллыбыта. Черно-белый да bu? А, черно-белый это Краска да бар. Это бир маннык туох. Чүт кайф Тиражка де. Это чүт мамыга. Неделя бит это. Тон уйкут тиер. Ото ити мастер буран манна барагар. Суруналыыс түүннэри-күннэри сыратын-сылбатын ууран туран сырдатар үлэтэ олус сылаалаах. Бу эйгэҕэ дьиҥ харахтара умайа сылдьар бэриниилээх дьон үлэлиир диэн сүрүн редактор бэлиэтээтэ. Барыта эдэр дьоннор төһө да хамнас кыратын иһин үлэлиир баҕа наһаа улахан биһиэхэ. Биһи өссө даҕаны элбэҕи кыайыахпыт мин олох бүк эрэллээхпин бу коллектив бар мантан ким да олох бүгүн күҥҥэ диэри тахсан барар инникитин да тахсан барар ол үрдүк хамнаска дьээн барар туга суох былаана күн аайы күн аайы хаҥа идеялар кинилэргэ баар буолан иһэллэр биир күн туох эрэ табыллыбатаҕына ханаабыт түһэн хаалбата айар дьон быһыытынан түргэн баайытык аһардан кэһэм ээ чо маннык гынан биэриэхпит биһиги диэммит. Барытын хим бир хайдахара орун оннугар ууран иһэбит. Хамнас кыра, онтон расход материал үрдүү турара сүрүн кыһалҕа буолар. Ол да буоллар үлэ күөстүү оргуйар. Бытантай уоттара хаһыат сонуннарын дьон сэргии ааҕар. Төһө да цифровой контент киирдэр, суруллубут суоруллубат диэн бэргэн этии хаһыат үлэтин бигэргэтэр. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Василий Ильин, Эбээн Бытантай, Дьокуускай. Эбээн Бытантай төрүтүн ити курдук Бытантай уоттара күннэтэ улуус дьонугар сэргэтигэр оннуттан араас социальнай ситимнэр нөҥүө сонуннарын, улуустарын сонуннарын киэҥ араҥаҕа биллэрэ этэ тураллар. Наһаа үчүгэй тиһилээх үлэни баҕарабыт. Үтүөнү түстүүр үтүө хасыарда болун күндү көрөөччүлэрбит, оннуттан бу хасыардаға биһиги эмиэ үгүс элбэх интэриэһинэй сюжеттардаахпыт, оннуттан ыалдьыттардаахпыт, скайпынан даҕаны билсиэхпит. Ол курдук биир сонун тэрээһиннэн Аллараа Бэстээххэ 100 оҕо 100 биэрэстэни сүүрээрилэр бэлэмнэн аҕай сылдьаллар. Бу Саха автономиятын тэриллибитэ 100 сылыгар анаан диэн 100 оҕону дьэ кытта биһиги сотору кэминэн скайпынан быһа холбонуохпут. Дьэ, хайдах стартыылларын быһа пиргэ биһиги көрдөрүөхтээхпит. Онон бу Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар 100 оҕо 100 биэрэстэни бүгүн ханнык хайысханнан сүүрүөхтэр, ол курдук Аллараа Бэстээх, Бэдьимэ, Майа, Аллараа Бэстээх хайысханнан. Бу туһунан сиһилии биһиги өссө кэпсэтиэхпит. Уонна биһиги биир идэлээхтэрбит Сунтаар Бүлүүчээнигэр айаннаан киирдилэр. Сотору кэминэн аһаҕас эфиргэ Сардана Худогизова скайпынан эмиэ холбонуоҕа. Онон саҥаттан саҥа сонун холбонуулар, ыалдьыттар, сюжеттар эһигини кэтэһэллэр. Ону тэҥэ реклама кэнниттэн биһиги Абаҕа нэһилиэгин төрүттэммитэ 205 сыла диэн тиэмэнэн эмиэ кэпсэтиэхпит. Ыалдьыттарбыт бэлиэр бааллар, соторунан киирэн кэлиэхтэрэ. Билигин реклама тохтуубут, биһини кытта бииргэ буолуҥ диэн этэ хаалабыт. Күн сардаҥатыгар сууланнаан, үөрү-көтө уһуктуоххайыҥ, айыыһыттарбыт арыаллаан, бука бары күндү көрөөччүлэрбит, сэрэнэ күн сарсыарда сэргэхтик сылдьыаҕыҥ. Үөрү-көтө уһуктабыт, уоннаттан бэйэбит тулабытыгар, бэйэбит ис сүрэхпититтэн үчүгэйи эрэ ыҥырыахха, саҕыахха, чоҕуна кырдьык даҕаны эһиги кыайыы көтөллөөх, ситиһиилээх сылдьыаххыт. Бу Сандал саас диэн бырайыак чэрчитинэн биһиги компаниябыт десана, телевидение, радио үлэһиттэрэ биллэн турар бу муус устар ыйга бэлиэр бүгүн бу Бүлүүчээҥҥи Һунтаар улууһугар тиийэн тураллар. Бэт турунан холбонуу баар буолуо диэтибит. Маныаха оттон атын кэлэр сырыыларгар эмиэ куоластааһыннар буола тураллар. Ол курдук эһиги ВКонтакте киирэҕит, НВК Саха ханаалын страницатын булаҕыт уонна Сулҕаччы Амма улууһугар куоластыаххытын сөп, Уус Таатта Таатта улууһугар, Хайахсыт Чурапчы улууһугар, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тиэлигитигэр, эбэтэрин Уус Алдан улууһун Өспөҕүгэр киирэҥҥит куоластааһыҥҥытын биэрэҕит. Оччотугар бүгүн биһиги биир идэлээхтэрбит Сунтаар Бүлүүчээниттэн тахсар буоллахтарына, аныгыс сырыы эһиги дэриэбинэҕитигэр, эһиги дойдугутугар тиийиэхтэрэ. Бу манна оттон араадьыйанан, телевидениеннан хасыарданан быһа холбонуулар, уонна үгүс элбэх сюжеттары устуохтара. Ону тэҥэ быраастар, исписэлиистэр тиийэннэр эһигини кытта дьэ ирэ-хоро кэпсэтиэхтэр, онтон эһиги кыһалҕаҕытын быһаарыахтара, көмөлөһүөхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит, күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ Саха телевидениетигэр бүгүн эйгэ биэрии таххарын эһэттон эһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит билэр буолуохтааххыт. Бүгүҥҥү биэриигэ туох тула кэпсэтии буолуоҕа, ону бэрт кылгастык эһиэхэ билиһиннэриим. Ол курдук, куртах бааһа, гастрит, колит ыарыытыгар суһал көмө, оҕолорго вируһунан, бактериянан бэриллэр ис сытыы ыарыыларыттан харыстанарга быраастар туох ханнык сүбэлэри биэриэхтэрэй? Бу туһунан бүгүн эйгэ биэриигэ кэпсэтиэхтэрэ. Онон болҕойон истиҥ, көрүҥ диэн эһиэхэ этэ биллэрэбит 12 час 15 мүнүүтэҕэ. Бүгүн Арассыыйаҕа силиэстийэлиир орган үлэһиттэрин күнэ, онон бу эйгэҕэ үлэлиир бука бары үлэһит дьоҥҥо идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит. Уонна бу туһунан сотору кэминэн биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов сюжет бэлэмнээбитэ, ол ону эмиэ көрүөхпүт. Оттон билигин биһиги тылы сонун сулууспатыгар биэрэбит, информационный сулууспа үлэһиттэрэ эһиэхэ сарсыардаттан сибиэһэй сонуннары бэлэмнээн таһаараллар. Көрүөххэ, истиэххэ. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, үтүө сарсыарданан. Үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ олоххо ордук ирдэнэр идэлэри баһылыыллар. Кинилэргэ онно идэҕэ урутаан сайыннарыы киинэ тирэх буолар. Ол курдук Мин бастакы идэм диэн бырайыагы үһүс сылын олоххо киллэрэн быйыл үс аҥаар тыһыынча оҕону үөрэтиэҕэ. Күн бүгүн 84 оҕо кэтэхтэн үөрэнэ сылдьар, ол иһигэр графиканан дизайн, сыыппара эйгэтин куратора уонна технологическай тэрили үлэлэтэр хайысхаларга уһуйаллар. Үөрэх барыта босхо уонна балтараа ый буолар. Ол кэннэ үөрэнээччилэргэ туоһу сурук туттарыллан, оҕолор хайы-үйэ үлэҕэ киирэн хамнас аахсыахтарын сөп. Идэлэрбитин ый аайы улаатыннаран элбэтэн иһэбит. Уонна бу нэһилиэнньэни истиэхпитин баҕарабыт, ханнык идэлэри үөрэтиэхтэрин баҕараллар, оҕолор ханнык идэли үөрэтэллэрин туһунан опрос төрөппүттэргэ уонна оҕолорго эмиэ ыытаһдьыппыт. Ол түмүктэринэн биһиги хаҥа курстары, хаҥа идэлэри оцифровкаламмыт бэйэбит цифровой платформатыгар таһаарыахтаахпыт. Парикмахеры үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Аныгы WorldSkills компетенция модулларын эбэммит чертежник идэни эмиэ үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Экономическай санкцияларынан сибээстээн дойду бырабыыталыстыбата олохтоох информационнай технология эйгэтин өйүүр миэрэлэри оҥорорго ылыммыта. Саха сирэ күн бүгүн Уһук Илин регионугар бу салааҕа инники күөҥҥэ сылдьар Дьокуускай IT-парка резиденнэрэ араас өйөбүлү ылаллар. Ол иһигэр ырыынакка тахсарга көмө, чэпчэтиилээх аренда, инвестиция уонна грант көрдүүргэ өйөбүл оҥоһуллар. Основной ролу буолар туохха именно курьерскай службалар холобура агрегаттарын да то есть били именно курьердарга үлэ оҥорор заказтары генерируйдуур буолар буолла приложение ол иһин именно биһи приложение вот наоборот бу үлэ миэстэтин таһаарар приложение буолан Уус Алдаҥҥа Хаҥалас улууһун баһылыга Олег Иринеев салайааччылаах делегация үлэлээтэ. Хаҥаластааҕы культура салалтатыттан музей, сайдыы фондатын, онтон да атын хайысхалар үлэһиттэрэ кэлэн Уус Алдан улууһун культураҕа салалтатын кытта опыт атастастылар. Делегация Бороҕон сэлиэнньэтигэр баар улуус остуоруйатын музейын, Олоҥхо дьиэтин, улуустааҕы культура салалтата саҥалыы тыыннаан норуот уран тарбахтаах маастардарын үлэтин быыстапка оҥорон туруорбутун сөҕө-махтайа көрдө. Итиэннэ санаа атастаһыытыгар бииргэ үлэлэһии хайысхаларын торумнаатылар. Биһиги улууспутугар культура хайысхата хайысхатыгар хайда былааннаах үлэ күн бүгүн ытылла турарыгар опыт ылсыыта бара турар. Ол курдук бүгүн бу биһиги улууспут биир уратытынан Олоҥхо дьиэтин хаҥалыы тыыннааммыт үлэлэтиибитин көрдөрө сылдьыбыт. Манна оттон бүгүн улууспут маастардара бэйэлэрин улахан үлэлэрин Хаҥалас улууһун делегациятыгар мастер-класстар бэриллэ тураллар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһилээх буоллун. Дьэти курдук үтүө хонун эһиэхэ кэлэ турдун диэтибит. Биһиэхэ WhatsApp илдьиттэрин ыыталлар, үллэстэллэр. Ол курдук үс геройдаах үтүө мааны үлэһит дьонордоох Мэҥэҕэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгэ 200 сыллаах үбүлүөйэ бэлиэтэнэр. Ол чэрчитинэн муус устар иккис күнүнэн аахсыйа тэрээһин буолан ааста. Бу күн ыраахтан, чугастан биир дойдулаахтар ыалдьыт буолан аахсыйаҕа кэлэн кытыннылар, нэһилиэк сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын уктулар. Быйыл нэһилиэк 200 сылын кэккэ үлэ геройа Самсонов Гаврил Семенович төрөөбүтэ 100 сыла норуот маастара худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ Скрябина Анна Прокопьевна 85 сыла мелодист Анна Барашкова биэһин үбүлүйдэрэ бэлиэтэнэллэр. Бу күн нэһилиэк дьаралыга уонна былааҕа сүрэхтэннэ үлэһит дьонноох дойдубут барахсан иннигэ инникигэ эрэллээхтик бу курдук ыччат дьон эмиэ тэҥҥэ түмсэллэр диэн сонуннарын үллэстэллэр. Биһи көрөөччүлэрбит наһаа маладьыастар бу курдук нэһилиэктэрин хонуннарын үллэстэллэрэ олус тен үчүгэй тутатынан то биһиэхэ маннык эҕэрдэ бөҕөтө итиэннэ оттон бу хонуннар көтөн кэлэллэр буоларыттан биһиги бэт турунар эмиэ биир-биир ити курдук бириэмэлэммит таһааран билиһиннэрэн иһиэхпит махтанабыт. Бүгүн Арассыыйаҕа силиэстэлиир орган үлэһиттэрин күнэ диэбиппит, өр сылларга үлэтигэр бэриниилээхтик үлэлээбит Кыһыл Знамя уордьана, уордьанын хаһаайына Ариан Иванович Игнатьев туһунан сиэнэ Джулия Иванованы кытта биир идэлээхпит кэпсэттэ, көрөбүт. Ариан Иванович Игнатьев Сунтаар улууһун Бордонуттан төрүттээх Тойбохой орто оскуолатын бүтэрэн СПТУ-га онтон 1964 сыллаахтан 1967 сылга диэри армия кэккэтигэр ытык иэһин төлүүр. Ол кэннэ дойдутугар Сунтаарга машина мелиоративнай станцияҕа үлэлии киирэр. 1973 сыллаахха эһэм Волгоградтааҕы үрдүкү следственнай школа милиции бүтэрэн, Алданнааҕы Чульманскай поселковай ис дьыала отделыгар следователинэн ананар. Чульмаҥҥа үлэлиир кэмигэр хорсун быһыыны оҥорон бүтүн Сэбиэскэй Сойуус үрдүнэн биллэр. 1975 сыллаахха хаайыттан күрээбит сэбилэниилээх группаны тутууга, соҕотоҕун биэс преступнигы утары охсуһууга улахан эчэйиини ылан, геройдуу быһыытын иһин Боевой Кыһыл Сулус уордьанынан наҕараадаланар. 1975 сыллаахха олунньу ыйыгар этэ. Сарсыарда отой эрдэ отделение бары сотрудниктарын тревога сигналынан үлэлиир сирдэригэр суһаллык мусталларыгар сорудахтаабыттар. Онно милиция начальнига Алдан куоратыгар улахан иэдээннээх быһыы тахсыбытын иһитиннэрбит. Куоракка баар оройуоннааҕы ис дьыала отделын быстах кэмҥэ хаайар-тутар камератыттан араас ыарахан буруйу оҥорбут биэс киһи күрээбит. Харабылларга саба түһэн, күлүүстэрин былдьаан саа ууруллар хоһуттан түөрт автоматы уонна биэс бэстилиэти ботуруоннарын кытта былдьаабыттар диэн бу хаһыакка суруйбуттар. Уонна бу холобура кини дьыаланы арыйбыт, тиһэҕэр тиэрдибит үлэлэрин түмүгэ холобур бу хаһыакка бэчээттэнэн таҕыстахтара диэбэт да уонна кинигэ эмиэ буолан тахсыбыттар. Элбэх ыстатыйа суруллубута, кинигэҕэ даҕаны суруллубута. Элбэх киһи ол туһунан кэпсиир, ахтар-саныыр. Ариан Иванович 1994 сыллаахтан 2007 сыллаахха диэри Саха Республикатын старшай прокурорунан үлэлээбитэ. Сулууспатын кэмигэр бандьыыт буулдьатыттан бааһыран, онтон өр ыалдьан күн сириттэн туораабыта. Кини аатын оҕолоро, сиэннэрэ киэн тутта ааттыыллар, биир идэлээхтэрэ үтүө холобур оҥостоллор. Кини олус чиэһинэй, справедливай уонна ирдэбиллээх киһи этэ. Киниэхэ саамай сөбүлүү көрөр хаачыстыбам диэн мэлдьи дьоҥҥо көмөлөһөр уонна элбэхтэ сүбэлиир, дьоҥҥо мэлдьи үтүөнү баҕарар, ото ол иһин да маннык следователь курдук ыарахан ирдэбиллээх уонна элбэх эрэйи кэтэһэр үлэҕэ мээнэ киһи үлэлээбэтэ буолуо. Кини эр киһи быһыытынан олус күүстээх уонна үлэтигэр бэриниилээх, ылсыспыт дьыалатын мэлдьи тиһэҕэр тириэрдэр хаачыстыбалаах киһи этэ. Ариан Иванович сиэнэ Джулия эһэтинэн киэн туттар уонна үтүө холобур оҥостон эһэтин курдук юрист идэтин баһылыыр баҕа санаалаах прокуратура институтун бүтэрэн билигин суут пристабыгар ситиһиилээхтик үлэлии-хамныы сылдьар. Джулс Иванов, Илья Сыромятников, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, сонуннары салгы иһиэхэ кэпсээн билиһиннэрэн иһэбит. Билигин биһиэхэ Уус Алдан улууһунтан да нэһилиэгиттэн сонун кэллэ. Онно туох тэрээһин буолбуту билигин хаартылаан туруммут эһиэхэ ааҕан тиэрдэбит. Ол курдук, муус устар бэһэс күнүгэр Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгэр олус сэргэх көрдөөх кэнсиэр буолла. Ол курдук Танда талааннаах ыччаттар олохтоохторго көр күлүү кустуга диэн күлүү киэһэтин бэлэхтээтилэр. Дьон олоҕун этэргэ дылы бу көр күлүү киэһэтин бэлэхтээн уһаттылар. Түгэнинэн туһанан өйүүн ол эбэтэр муус устар ахсыс күнүгэр бу олохтоох саха көрдөр иһитинэр компания ыытар кубогын бүтэһик быһаарыылаах түһүмэҕэр кыттыахтаах Байаҕантай хамаандатыгар кыайыыны ситиһиини биһиги баҕарабыт диэн бу курдук биһиэхэ Сонун үллэстэллэр Уус Алдантан наһааччы. Ити курдук бары нэһилиэктэргэ, улуустарга култуурнай даҕаны, спортивнай даҕаны бары тэрээһиннэр ыытыллаллар. Оннотон дьон-сэргэ бу маннык хааччахтааһын кэнниттэн дьэ хайдара ордук чуолаан ахтыбычча, дьэ курдук үөрү-көтө үрдүк таһымнаахтык ыытыллаллар. Билигин олохпут балысхайнык сайда турар кэмигэр, онно эбии араас онлайн балаһааккаларга суох буоланнар, санаттан саҥа сервистэр киирэн иһэллэрэ ол курдук дьону-сэргэни үөрдэр Саха Республикатын Национальнай библиотеката сайтын саҥардан, тупсаран, туһанарга өссө судургутан биэрдэ. Билигин кэлэр сюжекка сиһилии көрүөххэ. Эрдэ Национальнай библиотека сүрүннээн официальнай сайтын уонна электроннай библиотеканы тус-туһунан туппут эбит буоллаҕына, билигин бу барыта биир тиһиккэ түмүллэн, урукку үлэҕэ олоҕурбут саҥа сайт саҥалыы тыыннанан, аныгылыы тупсаҕай көрүҥнэнэн таҕыста. Инникитин бу сайт нөҥүө республика библиотекаларын тиһигин биир сиргэ көрөр, ааҕар кыахтаныахпыт. Маныаха бастакы дьоһун хардыы оҥоһулунна. Тас көрүҥэр буолбакка, ис өттүгэр эмиэ уларыйыылардаах. Ол курдук, эттэххэ, Илим поезд диэн бар. Бу сервиһи туттан холобур библиотека ааҕааччылара атын республикаҕа баар кинигэлэри эмиэ кырдьан булуохтарын сөп инникитигэр сөп. Билигин бу күҥҥэ бу механизмҥа Дьокуускай куорат библиотекалара уонна бу национальный библиотека холбонон турар. Бу 2022 сылга 5 библиотека кэриҥэ холбуохтаахпыт. Саҥа механизмнары эбэннэр, билигин сайт кыаҕа элбээтэ, кэҥээтэ. Холобур, илим поиск өҥөтүн киллэрдилэр. Ону тэҥэ сонуннар, электроннай каталог, мультимедиа, виртуальнай быыстапка, кинигэ полката, онтон да атын сүбэлэр, этиилэр бааллар. Сканердаммыт кинигэлэри, ыстатыйалары көрүөххэ, төрүччүттэн саҕалаан араас тиэмэнэн туһааннаах таһаарыылары ааҕыахха сөп. Биир саҥа сүүрээн быһыытынан блогердарга көрүүлэрин үллэстэр, анаарыыларын суруйар аһаҕас балаһаакканы арыйдылар. Сотору кэминэн манна комментарий хаалларар, лайк туруорар кыах баар буолуо. Холобура, культура, история, афиша да буоллун, бу путешествие да буоллун, бу туһунан киирэн судургу регистрацияны ааһан баран суруйуохха сөп. Бүгүҥҥү күннээххэ Хүрбэттэн тахса биһи автордаахпыт, ол курдук бу балар истэригэр холобура дневники.ру диэн площадкаттан көһөн кэлбит олох опыттаах биллэр автордар бааллар. Былырыыҥҥы сылы ылар буоллаха култуура эйгэтин тэрилтэлэриттэн библиотека сайтыгар саамай элбэх киһи түмүллэр этэ. Сайты сэҥээрэн көрөөччү ахсаана 4,5 тыһыынчаҕа тиийээччи. Онон бу тэтимнэрин ыһыктыбакка Национальнай библиотека специалистэрэ Сайт үлэтин өссө тупсаран, кэҥэтэн иһэр былааннаахтар. Нюргана Егорова, Саргылана Неустроева, Семен Семенов. Саҥа күн. Ити курдук биһиги билистибит Национальный библиотека сайтыгар кириэҥиттэн эһиги сурутаҥҥыт, биллэн турар эмиэ элбэҕи көрүн, билиҥ, истиҥ, олус диэн чахчы худургу буолбут этэ. Биир бэйэм тус бэйэм киирэммин көрбүтүм уонна бэлиэтэммитим. Билигин онно саҥа технологияны барытын онно наһаа үчүгэйдик киһи эрэ сылдьын, сынньанын, сайдыан сөптөөх уһуйааннар даҕаны, оскуолалар даҕаны тутуллаллар. Ол киһини биллэн турар үөрдэр диэн. Ол курдук Орто Халыма куоратыгар үс оскуола иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэтэ үлэлиир. Олортон соҕотох саха тыллаах саһарҕа уһуйаан күн бүгүн түөрт бөлөҕүнэн 86 иитиллээччилээхтэр. Салгыы уһуйаан үлэтин хамнаһан кэлэр сюжекка көрөбүт. Орто Халыма улууһугар оскуола иннинээҕи саастаах 12 оҕо тэрилтэтигэр барыта 557 кырачаан хабыллар. Онтон оройуон киинигэр үс уһуйаан баарыттан соҕотох саха тыллаах саһарҕа буолар. Онуоха оҕо тэрилтэтигэр өбүгэ төрүт үгэһин, төрөөбүт норуотун культуратын үөрэтии үлэ хайысхатыгар сүрүн болҕомтону ылар. Күн бүгүн уһуйаан түөрт бөлөхтөөх, 86 иитиллээччилээх. Хоту дойду Халыма диэн бэйэбит пилотный проекпытын дит уһуйааммыт иһинэн тэрийбиппит уонна бу программаҕа олоҕуран иитээччилэрбит бэйэлэрэ туспа проект оҥостоннор хас биирдии иитээччи оҕоҕо сыһыанын уонна бу төрөппүтү кытта үлэтин өссө атыннык былаан ылынан үлэтин саҕалаабыта. Бу программа биһиэхэ эркээйи эргиирэ төрүөҕүттэн үс сааһыгар дылы хайысхалаах уонна биһи кымытсыбыт сайдыы диэн консультативно-методическай кииммит киирэр. Манна бу уочаракка турар оҕолор кэлэннэр нэдиэлэҕэ биирдэ консультация ылаллар, психологы кытта кэпсэтэллэр, тыл сайдар исписэлииһин кытта оҕолорун көрдөрөллөр. Ону тэҥэ бу Эркээ эргиирэ программаҕа үһүттэн сэттэтигэр дылы хайысхалаах, онно биһиэхэ киирэр бу эбии үөрэхтээһиммит хайысхалара. Бу сыллар устата хас да көлүөнэ ыччаты иитэн, сайыннаран таһаарбыт Саһарҕа уһуйаан Орто Халыма куоратыгар үлэтин саҕалаабыта 27 сыл буолла. Ол курдук оҕо эргиччи сайдыылаах буоларыгар манна үчүгэй усулуобуйа олохтонон турар, эбии дьарыктар иитиллээччи болҕомтотун тардаллар. Бу Эркээйи программаҕа олоҕуран өссө эбии иитээччилэр быйыл аҕа түмсүүтүн тэрийбиттэрэ. Ол курдук аҕалар, эһээлэр бэйэлэрэ батыһыннара сылдьан бу күһүнүн балыкка илдьэ сылдьан ханнык булт тэриллэрэ баалларын көрдөрөн оҕолорун үөрэтэллэр, иитэллэр, сайыннараллар. Ол курдук биһиги бу хоту дойдубутугар Орто Халымаҕа ыраах да сыттарбыт биһиги оҕолорбутун араас хайысханнан сайыннаран, иитэн, биһиги оҕолорбут мин Халыма оҕотобун, мин сахабын диэн өйдөөх-санаалаах оҕону улаатыннарарга биһиги үлэлэһэбит. Ону тэҥэ бу биһиги эрэ уһуйааммытыгар эрэ буолбакка, бүтүн оскуола, түмсүү бары бииргэ сыаллаах-соруктаах оҕоҕо биир былааны ылынан тула өттүттэн үлэлэстэхпитинэ, биһиги оҕобут инникигэ улахан кэскиллээх киһи буолан улаатыаҕа дии саныыбыт. Дьикти кэрэ остуоруйа эйгэлээх хатыламмат оҕо саас кэмэ кэрдиитэ хас биирдиибитигэр бэриллэр. Онтон оҕо саас көмүс түгэннэрэ, оҕо саас дьоллоох кэмнэрэ ити курдук уһуйааҥҥа ааһар. Манна кини тулалыыр эйгэни кэрэхсии сонургуу ылынар, күнтэн күн саҥаны билэн, чэчирии чэлгийэн, улаатан иһэр. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги Орто Халыма тан эһиэхэ Саһарҕа диэн уһуйаан үлэтин хамнаһын бу сарсыарда билиһиннэрдибит. Оттон биһиги көрбүкүтүн курдук остуолбутугар кэлэн олордубут. Тулааты студиябытыгар ыалдьыттарбыт киирэн кэллилэр. Күн ахсын бу Сахабыт сирин бары улуустаргар, нэһилиэктэригэр бэлиэ даталарын ылаллар, суолталаан тураннар де. Онтон бүгүн биһиги Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин 205 сыллаах үбүлүйдээх бу бэлиэ даталарын туһунан билигин кэпсэтиэхпит. Ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин аҕа баһылыга Макар Ильич Тимофеев, үтүө сырда Абаҕа нэһилиэгин бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Маргарита Егоровна Смитина. Үтүө сырда. Үтүө сырданан ыалдьыттарбытыгар уонна бэлиэ бу сылгытынан нэһилиэкки тэриллиитинэн эҕэрдэлиибит уонна бастаан бу баһылыктан Макар Ильичтэн ыйыталаһыахха бу справка аха справка ылбыт эбиккити бу нэһилиэкки тэриллиитин туһунан бу туһунан дьэ бастаан Хөпчө үтүө сырдынан күөх экраны көрөөччүлэр биир дойдулаахтарбыт Абаҕа нэһилиэгин олохтоохторо. Тагыттан биһи бу 205 сыллаах үбүлүөйдээх ылбыт быйыл. Онон биһиги бу 2016 сылтан үлэни хамнаһыыппыт диэххэ наада. Онон бастаан бу биһиги бэйэбит нэһилиэкпитигэр хамыһа тэриллэн, улууска хамыһа тэриллэн, онон бу кэпсэтиинэн улуус хамыһыйата республиканскай хамыһа тэрийиэхэ диэн буолбута. Онон бу хамыһа тэрийэргэ үрдэ элбэх ирдэбиллээх. Онон бастаан архивный справканы бу Абаҕа 205 сылдаах юбилейынан хибээстэн маннык туох дакаастыыр докумуоннаах диэн буолан турар. Онон биһиги бу разу архивы күттүлэһэн барбыппыт. Онон биһиэхэ хүбэлээн амалан барыһап ученый Андриан Андриан Афанасьевич Борисовы үбүлээбиттэрэ. Онуттан Андриан Афанасьевич Борисовтын түөрт ый кэриҥэ үлэлээбиппит. Онуттан бу үлэлэһэн архивы үлэлэһэн баран олох точный датата суох диэн буолла. Онон бу 2000 1770 бу 68 сылтан хылларга дылы манна үрдэ улахан докумуоннарга баһаар буолбут диэн кэпсээн буолбута. Онтон биһиэхэ үбэлээннэр Москва курдук госархивка үлэлэһин диэн буолбута. Госархивы үлэлэспиппит Москва тиэммит үлэлэһэн запрос бөҕөтө ыытан үлэ хамнас барбыта. Онуттан аны хатахха пандемия туран кэлбитэ. Онтон Иркутскай государственный архивын үлэлэһин диэн буолбута. Онуттан кинилэртэн барыларыттан маннык кыра-кыра докумуоннары хомуйталааммыт кэлэн аны суут урааҕынан диэн бу 1772 сыллаахха Абаҕа нэһилиэк тэриллибит диэн докумуону буллубут. Оннук, онуттан, конечно, урукку сылларга ти сир боппуруостара үрдээх кыдыдык турары кэмнэр эбиттэр. Онуттан бу именно эмиэ манна үҥсүү-хасыы бэйкэрдилэригэр именно ходуһа боппуруостарыгар маннык киирсиилэр кэмнэригэр суут буолан турар эбит. Ол суут быһаарыытынан бу манна бу маннык сиргэ бу Абаҕа нэһилиэгин тэрийиэххэ диэн суут урааҕа бар. Онуттан ити кэмнэргэ үрдээх боппуруостар тураллар. Онуттан ити Маргарита Егоровна хитэриэҕэ диибин. Онуттан биһи Абаҕа нэһилиэгэ кылгастык билиһиннэрэр өй буоллахпытына тыһыынча күүс-чэкэ кэриҥэ нэһилиэнньэлээх нэһилиэк буолабыт. Оттон улууска биир улахан нэһилиэгинэн ааҕынабыт. Ону таһынан тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьон буоларбытынан сибээстээн 1270 күн бүгүн Хороҕор муостаахпыт муостаахпыт ханаада нэһилиэк үрдүнэн ону таһынан хэттэ үстэн чэкэ сылгыны тутан олоробут. Онуттан биһиги основном тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар улуус буолабыт. Строй тааннан СХПК-лаахпыт. Бу республика билдер СХПК диэххэ наада. Алаяччы Тимофей Баһылай Баһылай билигин үлэтэ хамнаһа үрдэ улахан. Оннуттан оту оттоон бурдук үүннэрэн олорор ыалларбыт. Онон билигин ити историяҕа бу Маргарита Егоровна өссө киирэн биэрии. Историяны хабан эттэххэ, биһиги нэһилиэкпит тэриллибит эти быйыл эрэ чуолкайдаммыт диэн буолбатах, биһи хасыһан үөрэттибит диэн буолбатах. Дьигинэн 2006 сыллаахха Прокопий Васильевич Караканов Алгыстаах Амма баҕата диэн кинигэ таһаарбыта. Ол кинигэтигэр маннык хабан примерно маннык дьыала баар эбит диэн хуруйан турар. Ол гынан баран чахчы маннык докумуоннар бааллар диэн биһи билбэт этибит. Уонна Онтон тирэҕирэммит, оттон ити бу эппитин курдук хасыһан үлэлээммит, биһи оттон дакаастабыл буламмыт ити 205 сылбытын бэлиэтибит диэн буолла. Дьиҥинэн сүрдээх баай историялаах нэһилиэкпит. Биһи ити эппиттэрин курдук 14 үйэҕэ Хоро оҕонньор бэйэтин балтын илдьэ кэлэн халаалы хотону хаалларан, онтон Абаҕа Абаҕа Самарсун диэн бэйэлэрин бухатырдарын, боотурдарын маннык олохтоон, оннук инньэ бу нэһилиэктэр үөскээн тахсыбыттар эбит. Дьиҥинэн Скроульскайдар диэннэр нууччалар кэлбиттэрин кэнниттэн Скроульскай диэн булбуттар. Ол булларынан нууччалар 1629 сыллаахха кэлбит буоллахтарына, бастаан Аммаҕа маннык кэллибит диэн суруйбуттар, онтон 30 сыллаахха уже Скроульскай диэннэр бэлиэтээн киллэрбиттэр эбит. Онно буолла биһи Хоморсун нэһилиэгин кытта частично сорох өттүн бөтүн нэһилиэгин кэнньэлэр диэннэри хабан туран Скроульскай диэн эбиппит. Онтон бу 1772 сыллаахха бастакы уонна иккис Скроульскай диэҥҥэ арахсан дьонтон биһи нэһилиэкпит оннук буолан барбыт эбит эптиэ. Оны үрдэх баай историялаах. Бу историяны буланы биһиги хасыһан үөрэтэрбитиэр, билэрбитиэр биһи краеведтарбыт Афанасий Васильевич Журков, Дмитрий Семенович Лонгинов, Алексей Хрисанфович Давыдов диэннэр хуруйан хаалларбыттар эбит эптиэ. Уонна бу кэнники бириэмэ Соморсун нэһилиэгин историятын туһунан халын улахан кинигэ таххыбыта Соморсун хүрбэ биирис үйэҕэ диэн. Онно күүскэ үлэлэспит краевед Михаил Васильевич Алексеев эмиэ ити хаарыйан турар. Ону биһи биир төрүттээх буоламмыт, онно тирэҕираммыт, чэ манныкка сыһаммыт, билигин өссө кинигэ хоруйуохтаахпыт диэммит икки томнаах кинигэни оттон бэлэмнии сылдьабыт. Итинник Онно бу күннэргэ оттон уже издательство туттарыахтаахпыт. Уонна оттон, конечно, үрдээх баай историялаахпыт биһиэхэ ити уон төрдүс үйэттэн кэлбит буоллахтарына, биһиэхэ неолит саҕанааҕы киһи көмүүтүн буланнар урук биһанаҕа сыллаахха Новосибирскайга ыыппыттар эбит. Биһиэхэҕэ урут наһарыаттары кытта, бөтүннэри кытта биһи бары биир курдук олорор буоллахпытына сэриилэһэннэр наһарыаттары тэйиппиттэр эбит, бөтүннэри тэйиппиттэр эбит, инньэ тус-туһунан нэһилиэк курдук буолан барбыттар эбит. Чеченник кэпсээтэххэ үрдээх киэн элбэх туохтаах историялаах. Оннуттан бу улахан оттон кыайыгыт буолар буоллаа бу курдук сырсан ди справка ылан. Уонна дьэ быйылгыттан сылга бу тэрээһини хайдах көрсөөрүгүт дьолук Себетун кырдьык эти биһигиттэн бу нэһилиэкпит сайдарын туһугар дьон-сэргэ бу биһиги историябытын үөрэтэрин туһугар биһи эдэр кэскиллээх ыччаппыт бу биһиги абаҕабыт диэн патриоттары үүнэн тахсалларыгар диэх бу маннык үлэлэр хамнастар бараллар. Онон бу былырыын 2021 сыл сентябрь 29 күнүгэр 972 нүмердээх дьаһалынан правительство холбуйааччыта Дмитрий Дмитриевич Садовников дьаһалынан маннык хамыйа тэриллибит. Хамыйа председателин, республикатааҕы хамыйа председателинэн биһиги биир дойдулаахпыт Майя Андреевна Данилова анаммыта. Оннуттан хүлбэ киһилээх бу хамыһыйа министрдэр, подведомственнай халаяччылар, депутаттар киирэннэр бу үлэ-хамнас бу муус устар бастакы күнүгэр бэһис төгүлүн ытылынна. Оттон биһи бэйэбитин иһигэр нэһилиэккэ почти этэргэ дылы икки нэһилиэк биирдэ бизэт мустан мунньахтыыбыт. Ону таһынан улууска эмиэ хамыһыйа бастакы холбуйааччы Климентов Иннокентий Семенович председателлээх күннэтэ этэргэ дылы кэпсэтии бөҕөтө бара турар. Онуттан этэр буллахха биһиэхэ бу бу чэрчитинэн диэххэ школа сад тутулла турар билигин 105 75 миэстэлээх бу оттон ортолукта диэххэ наада биһиги буттан контракт быһыытынан 2025 сыл бастакы сентябрьга киириэхтээхпит диэн онуттан үлэни түргэтэтэ сатыыбыт талкаллыннаҕына өссө бу сыл бүтүүтэ киллэриэхпит диэн былаанныыбыт бэйэбит санаабытыгар ону таһынан Бырачыаннан амбулатория быйыл туттуллуохтаах сентябрьга киллэриэхтээхпит. Ол эмиэ биир улахан үлэбит хамнаспыт буолар. Ону таһынан быйыл биһиэхэ Абаҕа нэһилиэгэр Үстүн Нохсоров диэн улуу олоҥхоһуппут 115 сыллаах юбилейа. Хеп, онон булаана бу юбилейны связьтан биһиги памятник туттардыбыт теханан олорон олоҥхолуу олорор памятнигын Биһиги бу 16 жыла ыһыахтаахпыт, ол ыһыахха сквер сквер ыһыахтаахпыт бу Устин Нохсоров аатынан биһиги кулууппут Устин Нохсоров аатын сүгэр. Ону таһынан паркабыт Үлэти хамнаһа бара турар, сүрдээх элбэх итинник үлэлэр бара тураллар. Үгүс элбэх үлэ хамнас бөҕөтө бара турар битте. Бу курдук тарахтан айаннаан кэлэн бүгүн нэһилиэккэ туһунан республика тохторугар кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Онуттан 205 бу кыра булбатаҕа. Улахан историялаах нэһилиэккит үбүлүйдэ халынаҕар илиибит. Онуттан бүтүн саха историята миэттон манна миэстэҥҥэ киирсэн биэрэр буллаади. Кэлэн ылдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Аха, этэҥҥэ оттон үрдүк таһымнаахтык аастын, билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит, реклама кэнниттэргиллэбит, реклама барыхпыт нигер төти курдук абаҕа нэһилиэгин историятын кэлэн улуус баһылыга уонна бэтэрээн эбиэттерин председатель кэлэн бады кэпсээтилэр. Онон ути курдук бай историялаах Амма улуһун Абаҕа нэһилиэгэ 205 сыллаах өрөгөйдөөх бу бэлиэ даталарын уонна хайдах курдук сыралаһан сырсаннар бу кинилэр архивнай справканы ыланнар бу өрөгөйдөөх бэлиэ күннэрин аха ылалларын туһунан бэт интэриэһинэйдик кэпсээн сэһэргээн ааспыт. Бу реклама кэмигэр биһиэхэ биһиги ыалдьыттарбыт илии тутурдаах кэлбиттэр, ону эһиэхэ көрдөрөбүт. Бу халандарыттан биһиги үлэбит кэбиниэтигэр анал миэстэтин булуоҕа. Абаҕа нэһилиэгэ дьоно-сэргэтэ куруук этэргыллы биһи хоспутугар баар буолуохтара диэххэ. Ити курдук хасырдаттан оннотон күн устата эһиги саха телевидениетын доҕор-ата соҥостуҥ, үгүһү элбэҕи иҥэриниҥ, билиҥ диэн этэбит, ыҥырабыт. Онтон 12 час 15 мүнүүтэҕэ бүгүн эйгэ биэрии доруобуйа тематыгар туһуланыаҕа куртах бааһа, гастрит, колит ыарыытыгар суһал көмө, оҕолорго вируһунан, бактериянан бэриллэр ис сытыы ыарыыларыттан харыстанарга быраастар кэлэн аһаҕас эфиргэ устудияҕа кэлэн ыалдьыттыахтара, кэпсиэхтэрэ, сүбэлэрин биэриэхтэрэ. Онно биллэн турар тута эһиги WhatsApp илдьитин өҥө ыйытыыларгытын эмиэ биэрэ олоруоххутун сөп. Күндү көрөөччүлэр билигин салгы биһиги сарсыардааҥҥы күн-дьыл туругар тохтуубут. Болҕойон истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга температура 17 сүрбэ 1 күнүһүн 8-10 градус тымныы. Илин эҥэргэ сарсыарда температура 11 сүрбэ күнүһүн 4-7, соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 12-13 күнүһүн 9-10. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда сүрбэ сүрбэ 7 күнүһүн 7-10. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда температура хүрбэ 2 хүрбэ 5 күнүһүн 11-14. Арҕаа улуустарга сарсыарда 13 сүрбэ күнүһүн 2-6. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда хүрбэ 31 күнүһүн 11 сүрбэ. Дьааҥыга температура сарсыарда хүрбэ 2 32 күнүһүн 12 18. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда хүрбэ 4 35 күнүһүн 10 сүрбэ 3. Оттон Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 16 градус тымныы, салгын баттааҕын 754 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕаа диэкиттэн секундаҕа 3, күүһүрэр түгэнигэр 8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга температура 2-4 градус тымныы диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр быһа сырда суруйаллар. Хасырдаттан үөрэ-көтө сэргэхтик уһуктабыт, уоннаттан барыта эһиэхэ этэҥҥэ эрэ буоллун диэн баҕанаабытын ытабыт. Бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майаҕа улуустааҕы култуура уонна духовнай сайдыы салалтата Ходуулап аатынан култуура айымньытын дьиэтигэр Дьүрүлгэн мелодистар түмсүүлэри тэрийиилэринэн Христофор Максимов төрөөбүтэ 105 сылыгар анаан Дэгэрэҥ эйгэтэ диэн ахтыы кэнсиэр ыытыллаары турар эбит. Билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбит биһиги хастыардааҕы хонуннарга тохтуубут. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарынан. Киин куораттааҕы травмпуҥҥа биир ый иһигэр уулуссаҕа чэйэн 1600-тан тахса киһи көмө көрдөөн тиийэ сырытта. Саас хаар уулларыыта таһырдьа аһылыйда да халтараан кэм саҕаланар, онон дьон араас эчэйиинилара 2-3 төгүл элбиир. Суһал медицина көмөтүн кинигэр биир ый устата 3200-тан тахса түбэлтэ бэлиэтэммититтэн улахан аҥара уулуссаҕа охтон эчэйиини ылбыт дьон диэн үлэһиттэр иһитиннэрэллэр. Травмпун суукканы эргиччи үлэлиир, медицина үлэһиттэрэ сэрэхтээх буоларга, ыксаабакка сылдьарга сүбэлиир. Тэһик ыйга за апрель 3228 киһи эчетте. Үксүлэрэ буоллаҕына уулуссаҕа өлөрөллөр, илиилэрин атахтарын. Онтон үс күммүт биирэ развлекательнай туохтар развлекательнай центрдартан кэлэллэр. Каток, горки и так далее. Бастаан туран туоххутун эбит эчэппит буоллаххытына скорай ыҥырыаххытын сөпкүт, биитэр бэйэҕит кэлэр кыахтаах буоллаххытына таксинан иитэр бэйэҕит туоххутун транспорткытынан трампуҥҥа бастаан туран кэлэҕит, сразу бастакы же күҥҥэ кэлиэххэ наада. Горнайдааҕы ойуур хаһаайыстыбатын лесничэйдэрэ уонна олохтоох полиция үлэһиттэрэ бу сылга улуус сиригэр-уотугар 14 рейдэ ыыттылар. 2021 сыл түмүгүнэн тустаах үлэһиттэр аҕыс протокол оҥорбуттар, мантан үһүгэр көҥүлэ суох ойууру кэрдии түмүгэр холуобунай дьыала тэриллибит. Былырыын турбут ойуур баһаардара олохтоохторго кэккэ уустуктары үөскэппитэ биллэр, ходуһаларга, айан суолларыгар элбэх мас сууллубута бэлиэтэнэр. Бу мастары суох оҥоруу үлэтэ сокуонунан көҥүллээх буоларын туһугар ойуур сылбах маһа категорияҕа киллэрэн ыраастаталлар. Былырыын баһаар буолбут сиргэ маһа кэрдии туох ойуур быраабылатынан лесопатологическое обследование кэнниттэн кэрдиллиэхтээх. Ол аата лесопатологтар кэлэннэр үөрэтэн бараннар рекомендация акт оҥороннор бу ойууру кэрдиэххэ сөп диэн көҥүл биэрдэхтэринэ биирдэ кэрдиллиэхтээх. Биһиэхэ госзаданиенан ГАУ Якутлесресурс тэрилтэ икки аҥаар тыһыынча гектарга быйыл былааҥҥа турар лесопатологическое обследование. Дьокуускай куоракка олорор элбэх оҕолоох ийэлэргэ анаммыт акция буолла. Ийэ киһи доруобуйата диэн ааттаммыт акция иитинэн дьахталлар медицина киинигэр араас специалистарынан сылдьан доруобуйаларын туругун көрдөрдүлэр. Тэрээһин быйыл биллэриллибит Ийэ сылын чэрчитинэн барар. Бу акциянан связьтан биһикилэргэ тугу хайдах эрдэ туруохтаахтарын, хайдах барытын быраас эппитин барытын толоруохтаахтарын, хайдах аһыахтаахтарын, сиэхтээхтэрин кэпсиибит. Онно буоллаҕына каждый каждый оҕото төрөөтөҕүн аайы доруобуйата чөчө доруобуйата мөлтөөн иһэр буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына ону объясняйдыы сатыыбыт. До желательно отут аҕыска диэри төрүүллэрин курдук гына. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиилэннин истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ утары бэлэх ууннун диэн биһиги баҕарабыт. Бүгүн муус устар алтыс күнэ нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ буолар. Онон нэдиэлэбит этэҥҥэ ортолоото. Бу күҥҥэ тон үлэ, үөрэх таһаарыылаах, ситиһиилээх, көдьүүстээх эрэ буоллун. Остуол тенниһин күнэ, следствиелиир органнар үлэһиттэрин күнэ диэн бүгүн оттон эһиэхэ эттибит. Үлэлэригэр оттон эбиэт кэмигэр теннистиир дьон үгүс буолуохтаах. Үгүс тэрилтэргэ киирэн көрдөххө, көрдүөргэ мэлдьи остуол тенниһин остуоллара турар буолааччылар дии. Оны тэҥ оттон биһиги биллэр-көстөр дьон сэргэ төрөөбүт күннэр диэн эмиэ этиэхэ этэбит. Онон бүгүн саха народнай артыыһа, ырыаһыт, күндү түктүүр киһибит Ариса Захарова төрөөбүт күнэ диэн эһиэхэ оту бүгүн эмиэ этиэ этибит. Онон горнайдарга эҕэрдэ буоллун. Оттон муус устар маҥнайгы күнүгэр биһиги көр-күлүү күнүн бэлиэтээн ааспыппыт. Онуоха үгүс элбэх улуустарга, нэһилиэктэргэ, кулууптарга олох тобус толору олох дьонноох сэргэлээх, көхтөөх, күлүүлээх күн өрө ньиргийэн ааста. Ол курдук Уус Алдан Хомустааҕар көр-күлүү күнүн көрсө олус бэртээхэй улуустааҕы көр-күлүү күрэҕэ сыана бэтэрээнэ, көр-күлүү бэтиэхэһитэ Федот Федотович Попов аатын үйэтитэр күөн күрэс үрдүк таһымнаахтык буолан ааста дииллэр. Уопсайа 10 хамаанда күөн күрэскэ кииристэ дииллэр. Уонна бу үрдүк аатын ылан Федот кэргэнэ, оҕолоро олохтообут 5000 уу харчынан кыайыылаах хамаанда бу курдук наҕараадаланна диэн үөрүүлэрин үллэстэллэр. Ол курдук Тулуна Хомустаах Танда бөлөхтөрө лауреаттар ааттарын ыллылар дииллэр. Сыырдаах, Даалы, Элэһин, Көр-күлүү бөлөхтөрө дипломаннар ааттарын сүктүлэр дииллэр. Хүрбэ биэс тыһыынчаннан бастыҥ эр киһи оруолун бастыҥ киһи эр киһи оруолун Тулунаттан Гаврил Шепелев ылла дииллэр. Дети курдук Хомустаахха бэрт үрдүк таһымнаах тэрээһин көр-күлүү күнүгэр аналлаах тэрээһин буолан ааста диэн биһиэхэ сонуннарын үллэстэллэр. Онон бу курдук оттон күннэти тэрээһиннэр улуус, нэһилиэк кулууптарыгар ыытылла буола тураллар. Онуттан бэти туруннан уол оҕо күнэ эмиэ бу бэлиэтэниэҕэ оннуттан үгүс тэрээһиннэр бэлэмниһи дьэр булуохтаах. Ааспыт нэдиэлэҕэ уонна аҕалар күннэрин бэлиэтээппит. Билигин аны хасырдаҥы хэрээккэни сөкөрүөххэ, үтүктүөххэ, сэргэхтик уһуктуохха. Дорооболорун иккис күммүт хаҕаланна, хаҕалыыбыт эрчиллиибитин. Бастакы эрчиллиигитин күн аайы оҥоро сылдьын, онно эбии мин эрчиллии биэрэбин. Ол эрчиллиибитин салҕыыбыт. Эмиэ турабыт. Ааспыт бастакы күҥҥэ биһиги ыйааһыммытын уҥа-хаҥас биэрбиппит. Ол ыйааһыммытын салҕыы уҥа тахпытын иннигэр уурабыт, хаҥас тахпытын кэннигэр уонна эмиэ ыйааһыммытын иннигэр, кэннигэр, иннигэр, кэннигэр. Оһуохай диэн ааттыахха сөп бу хамсаныыны. Эмиэ ис органмытын хамсатан биэрэбит. Биэстэ оҥордубут, биир өттүгэр хайыһабыт, биир атахпыт, атын атахпыт иннигэр буолар, уонна эмиэ дьэ оһуохайдыбыт. Икки, үс, түөрт, биэс. Төҥүннүбүт, тыыммытын бэрэбиэркэлээтибит, сүрэхпитин бэрэбиэркэлээтибит. Тыыммыт үчүгэй буолбутун кэннэ салҕыы барабыт. Аны биһиги тазобедренный сустав диэн баар. Бастаан чэпчэтиллибит туоҕун көрдөрөбүн. Тазобедренный сустав олорор хилэ манан баар. Кини ыарыйдаҕына киһи манан ыалдьыан син. Кутургун дикинэн. Онтукпутун үчүгэй оҥоробут диэххэ. 90 градус буолуохтаах. Бу середина бедра и середина колена диэн биир сурааһын буолуохтаах. Уонна манан тобуккутунан төгүрүк уруһуйдуур курдук таһыгар биэстэ, иһигэр биэстэ. Ол уруһуйдаабыккытыгар бу манан кэннитинэн сылыйыаҕа. Холобура биэстэн мыккыммыккытын кэннэ сылыйбатах буоллаҕына, уонна гин оҥоруоххутун сөп. Итинник гынан баран биһиги буллаҕына тутуһан туран оҥоробут сөп бастаан. Онтон көрүөххүт бэҕитин. Ол сатахпытын кэннигэр төҥкөй турар атахпытын токурутабыт, көтөхпүт атахпытын кэннигэр илдьэбит уонна көннөрөбүт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Маннык гынан баран эһиги турар атаххыт самыыгыт ыалдьыахтаах. Нууччалыы таха большие ягодичные мышцы. Ол большие ягодичные мышцы биһиэнэ кытаанах буолуохтаах. Төһөнөн большие ягодичные мышцы кытаанах буолар да, оччонон грушевидный быччыҥ диэн баар хэп. Ол грушевидный быччыҥ ылан седалищнай нервэбитин ылан баттаан кээһээччи. Тоҕо диэтэргэ ол улахан ягодичнай мышцабыт наһаа ортон сымнаан грушевиднайбытыгар напряжение баран седалищнай нервэбитин быһа баттаан дьон эрэйдэнэллэр. Бу мантан маныаха тиийэ ыарыы үөскүөн сөп. Бүгүҥҥү күммүтүгэр эрчиллиибит манан бүтэр. Аныгыс көссүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит реклама кэнниттэн эргиллэбит уонна билигин тутатына биһиги тэттик хонуннарга тохтуубут. Тэттик хонуннарбытын саҕалыыбыт. Ол курдук билигин Эбээн Бытантай улууһун уран тарбахтаах маастара Нюргиана Колесова Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан улуустар гиэрбэлэринэн панно оҥорбут. Ону эһиэхэ билигин көрдөрөбүт. Бу кини үлэтэ тэлэһиэ көтөн, республикабыт биир республиканы биир гына тэлэһиэ көтөн киэҥ биһирэбил ылла, социальнай ситимнэргэ дьон сэргэ үөрэр көтөр. Онон бу Саха автономията 100 сылыгарынан үгүс элбэх тэрээһиннэр, онон бууран тарбахтаах кэрэҥ ардар бу эмиэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрэннэр бу үбүлүөйдээх дата кыттыгас буолаллар. Мантан сайын Олоҥхо ыһыаҕа Үөһээ Бүлүү ытык сиригэр буолаары турар. Онон дьэ олохтоох дьон күн бүгүн олох күүскэ, киэҥ далааһыннаахтык бэлэмнэнэллэр. Үөһээ Бүлүү улууһун Оҥхой нэһилиэгин олохтоохторо Олоҥхо ыһыаҕар күүстээхтик бэлэмнэнэллэр. Уран тарбахтаах Далбар хотуттар үлэлэрин кытта хаартыска хатымыттарын бу көрөбүт. Бу курдук дьон сэргэ олох үөһэ бүлүү бары нэһилиэктэрэ дьоно сэргэтэ бу курдук уран тарбахтаах да дьон уоннаттан дьон сэргэ бары тоҕуораһан мусталлар, бэлэмнэнэллэр. Билигин салгы биһиги тэттик хонуммутун сэргэх видеоннан түмүктүөхпүт. Ол курдук Кэбээйи улууһун Сэбээн Күөл эдэр табаһатын тэтимнээх үҥкүүтүнэн көрүнаһы. Ити курдук аха үҥкүү үҥкүүлэн олох тэтимнээхтик эһиги бу күнү үөрэ көтө көрсүҥ, оттон хамсаныы, үҥкүү биллэн турар киһи сүргэтин көтөҕөргө билигин хассыардааҥа аны сулустарбыт тугу түстүүллэри сүбэлииллэри көрүөххэ. Хой бэлэлээхтэр. Күн бастакы аҥаарыгар иирсээҥҥэ кииримэ, холку буол. Күн иккис аҥаара айарга-тутарга үчүгэй кэм. Бүгүн иэйииҥ киирэн, саҥаны айыаххын, тустааҕы тобулуоххун сөп. Оҕус, туохха эрэ ыксаан, сыыһа-халты тахсыан сөп. Күнүҥ эн былааннаабытыҥ курдук барбатаҕына, санаарҕаама. Түгэҥҥэ бэринэн, кэлбит сорудахтарга болҕомтоҕун уур. Игирэлэр, үп-харчы боппуруостарын быһаарарга үтүө күн үүммүт. Бүгүн таайары дьоҕуруҥ күүстээх, онон тус санааҥ тугу этэрин иһит. Араак, үгүс түбүктээх, ол эрээри ситиһиилээх күн. Бүгүн хас да дьыаланы тэҥинэн оҥорор сатабылгын туһан, күн устата үтүө өрүттээх билсиһии күүтэр. Хахай, үлэҕэр-үөрэххэр сыһыаннаах боппуруостары быһаарарга табыгастаах күн. Инникитин көмөлөөх дьону кытта билсиэҥ. Тулалыыр дьоҥҥун истиҥ, үөрүнньэҥ майгыгынан үөрдэ сырыт. Кыыс, күн маҥнайгы аҥаара холку буолуоҕа, ханна да ыксаама, эбиэт кэннэ үлэҕэр сыһыаннаах кыһалҕалары быһаар, саҥа этии, бырайыак баар буолуон сөп. Ыйааһын, үлэҕэр чуҥкук күн үүммүт, дьыалаҕын атын дьоҥҥо туттаран баран күүлэй тэбиэххин саныыгын, ол эрээри быстах санааҕа ылларыма, бары тулуургун киллэрэн, үлэ күөстүү оргуйарын ситис. Скорпион, ураты күн үүммүт, омуннаах, хорсун былааннаргын олоххо киллэриэххин сөп. Элбэх түгэҥҥэ байанайыҥ эн диэки, чугас дьонуҥ эйигин өйүүр. Охчут, дьыалабыай кэпсэтиигэ биир санаалаахтаргын кытта сэһэргэһэргэ табыгастаах күн. Дьону кытта дөбөҥнүк биир тылы булаҕын. Урукку соччото суох сыһыан доҕордоһууга эбэтэр тапталга кубулуйуон сөп. Чубуку, күн саҥатыгар бары үлэҕин кыайа тутарыҥ ордук. Туһата суох харалдьыйан, күҥҥүн халтайга ыытыаххын сөп. Онон тэрээһиннээх, хомуллуулаах буоларыҥ ирдэнэр. Доруобуйаҕын көрүн, эккин-сииҥҥин чэбдигирдэр хамнаныылары оҥор. Күрүлгэн, үөрэххэ үчүгэй кэм, саҥаны билэ сатаа. Бүгүҥҥү иһитиннэриилэр инники олоххор көмөлөөх буолуохтара. Балыктар, холку үчүгэй күн үүммүт. Бүгүн дьиэҕэр-уоккар болҕомтоҕун уур. Өрөмүөн үлэтэ эргэ малы саҥардыы ордук табыгастаах. Киэһэ өттүгэр тас көрүҥү эбэтэр дууһаны сынньатар анал сирдэргэ сылдьыаххын сөп. Чэбдик туруктаах күлэ-үөрэ сылдьыҥ уонна билигин биир, биир бэрт олох холбонуу кэпсэтии баар буолуоҕа. Дьол курдук билигин биһиги аллара эбэстээх кытта Skype сибээс көмөтүнэн быһа холбонуохпут. Манна бүгүн буһа сырда Саха сыр төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан 100 оҕо 100 биэрэстэни сүүрүөхтэрэ. Чуолаан ханнык туох хайысханнан бу туһунан биһиэхэ бүгүн ыалдьыппыт сиһили кэпсиэҕэ. Аллараа Бэстээх иккис нүөмэрдээх оскуолатын «Факел» байыаннай патриотическай кулууп салайааччыта, бырайыак ааптара Андрей Нестеров биһиэхэ быһа сибээскэ холбонор. Андрей Андреевич. Андрей Андреевич. Аваастабылаах аҕа Күөх экраны көрөөччүлэрэ, бу биһиги Бэстээх орто оскуолата военно-патриотическай кулууп «Факел» бу үгэс быһыытынан бу быйыл 24 сылын сэриигэ баран охтубут эһэлэрбит чиэстэригэр уонна бу быйыл ЯССР тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах 100 километры уонна 100 оҕо 100 километры бүгүн бу стартаары турабыт. Бу пробег 1998 сыллаахха аан бастаан Дьабыыл орто оскуолатыгар бастакы народнай комиссар Николай Васильевич Петров 100 сааһыгар 98 сыллаахха хайыһарынан киирэн турабыт Дьокуускай куоракка. Онтон ата сыл аайы дьэ бу маннык 200 километр 120 105 километры бу оҕолор именно бу грамота да мэтээл иһигэр буолбакка, бу эһэлэрбитин ытыктаан, чиэстээн, биһиги бу эйэлээх халлааҥҥа олорорбут туһугар олохторун толук биэрбит кырдьаҕас поколениеҕа сүгүрүйэммит сүүрэбит. Туох ханнык хайысханнан бу сүүрээри тураҕытый уонна кимнээх кыттыны ылаллар? Маршруппут былаана быйыл бу Бэстээхтэн саҕаламмыт. Төхтүр нэһилиэгэр тиийэбит, Төхтүр нэһилиэгиттэн Бэдьимэ нэһилиэгэр тиийиэхтээхпит. Бэдьимэ нэһилиэгэр сэриигэ баран охтубут буойуннар кыра миитин буолуоҕа. Ол кэнниттэн Майаҕа сүүрэн тиийэбит. Майаттан Бэстээххэ сүүрэн кэлиэхтээхпит. Киэһэ 5-6 саҕана манна кэлиэхтээхпит. Ити 100 оҕо олох бары тутуспутунан олох тиийиэхтээххит диэ. Хаһыс кылаас үөрэнээччилэрэ баалларый? Бары оҕолор бу иһин балайда силиннилэр. Ото манна контрольнай бэлиэ эмиэ буолбута, онно бу хаамыйтан тулуйар оҕолор диэн олор диэн баран эрэр. Уонна манна кыттыһан эттэххэ, бу бас Бэстээх икки оскуолата тэрийэр, ону таһынан Бэстээх первая оскуолата, Майатааҕы лицей, Дьабыыл орто оскуолата кэлиэхтэрэ уонна Төҥүлү орто оскуолалара оҕолору сүүрүөхтэрэ. Сорох оҕолор онто перекресткэ атын оскуола онно көрсөллөр. Хаһыс кылаас оҕолоро, хаһыс кылаас үөрэнээччилэрэ? Хаамый кыра оҕолор манна иккис кылаас, икки оҕо, алтыс кылаас оҕото баар. Сэттис кылаастар бааллар, ахсыстар бааллар, тохсустар, онустар, ону 11-ис кылаас. Основном те онус кылаастар, тохсустар. Сэттистэн сэттэ оҕо баар. Хөп, онотон Андрей Андреевич, эйигин патриотическай иитиинэн утумнаахтык дьарыктанар диэн билэбит, республикаҕа Пекиҥни биллэҕин, онотон төрөппүттэргэ бу баҕар маннык иитии игин чааһыгар туомит сүбэлэрэ малары биэрэн буларын баһасты холбоноҥҥун. Уастабылаах төрөппүттэргэ туох диэхпин баҕарабын. Билигин ото кырдьык бу быыһык кэмҥэ сэбиэскэй былаастаҕына бу идеологическай үлэ наһаа күүскэ барар этэ. Онон оҕо комсомол, пионерия, октябренок диэнтэн саҕалаан туох эрэ идея баар этэ. Ол иһин оҕолор бары сүрдээх арааны художниктарга сылдьан үллээн-хамсаан коллективизм иһин диэн сүрдээҕин урут сайдан оҕолор хайдах эрэ спортнай директорлары барыта көҕүлээһин буолар. Билигин буолла бу капитализмҥа кэлэммит хас биирдии киһи бэйэтин эрэ туһугар кыһаллар буолла. Онон бу патриотическай итиини бу төрөөбүт дойдутун таптыыртан саҕалаан манна бэриниилээх буолан диэн оҕолору оннук тыыҥҥа иитиэххэ наада. Онно бу маннык патриотическай олору военно-патриотическай кулуупка оҕолор араас күрэхтэһиилэргэ сылдьаннар бу коллектив туһугар ыалдьарга үөрэнэллэр. Бэйэтин эрэ туһугар буолбакка бу коллективин, оскуолатын туһугар диэн өй-санаа кэнники үлэһит була эмиэ оннук буолуо этэ буолла. Оннук ээ. Хат биирдии киһи бэйэтин эрэннин көрүнэр буола кэнники этэргэ дылы общество даҕаны эстэн барыан сөп. Диэн. Уонна бу сылын ахсын ыытыллар эбит дии, 24-үс төгүлүн ыытыллар диэтин дии. Ол аата сыллата кыттар оҕолор эмиэ бааллар. Да, онон билигин 100 километрдаах стартпытын саҕалыыбыт. Да. Внимание, ребята! Старт 100-километрового легкоатлетического традиционного пробега, посвященный 77-й годовщине Великой Победы и столетию образования Якутской автономной социалистической республики. Бегом! Go! Дьэ, оҕолорбут сүүрдүлэр. Деди курдук истиппитин курдук аллара Бэстээх, Төхтүр, Бэдьимэ, Майа, дьиттер быһылаах эти Аллара Бэстээх хайысханан сүүрүөхтэрэ 100 биэрэһи 100 оҕо. Саха СССР тэриллибитэ 100 сылынан сиэттэрэн бу курдук Аллара Бэстээх иккис нүөмэрдээх оскуолатын «Факел» военнай патриотическай клуб салайааччыта, бырайыак ааптара Андрей Нестеровы кытары билсэ сырыттыбыт. Ити курдук оҕолор өссө атын эмиэ нэһилиэктэртэн кыттыһыахтар диэтилэр уонна сылын ахсын бу тиһигин быспакка бастаан хайыһарынан диэтэ. Дьокуускайга диэбит ди. Уонна бу 24-үс сылын диэтэ ди. Тиһигин быспакка бу курдук айанныыллар эбит, сүүрэллэр эбит. Онон бу маннык хамсааһыны эһиги холобура атын оскуола үөрэнээччилэрэ, төрөппүттэрэ, учууталлара бэйэҕит эмиэ сибиэһи салгыҥҥа сүүрэр хаамар наһаа үчүгэй буолла. Оннуга дьиэҕэ хыппакка. Күндү көрөөччүлэр, ити курдук скайпынан биһиги бет туруннан биһи биир идэлээхтэрбитин кытта быһа холбонуохпут, анатыбыт оттон бу Весна НВК диэн бырайыак чэрчитинэн биһиги биир идэлээхтэрбит компания десана Бүлүүчээҥҥэ. тиийэн дьэ билигин үлэлии хамныы сылдьаллар. Сардаана Худогизова биһиги биир идэлээхпит аһаҕас эпииргэ тахсыаҕа, бу Бүлүүчээн нэһилиэгин баһылыгын кытары кэпсэтиэҕэ. Онотон бүгүн эрэ буолбакка, бу кэлэр даҕаны күннэргэ үгүс элбэх холбонуулар, интэриэһинэй сюжеттар, Бүлүүчээн дьону-сэргэтэ хайдах олорорун туһунан биһиги билиэхпит, араадьыйанан даҕаны, телевидениеннэн даҕаны. WhatsApp нөмер үлэлиир, күндү көрбөрсөрбүт суруктаргытын суруйуҥ, бааргытын биллэриҥ, манна оттон оһумас гынан көрдөххө, хонун кэлбит хаартыскалаах үгүс, баларыттан биһиги билигин бэт кылгас тохтобул кэнниттэн эмиэ ааҕан тиэрдиэхпит. Илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытаарыҥ. Онтон бу ити бүгүн Бүлүүчээҥҥэ айаннырыы буоллахтарына эһиги ВКонтакте киирэҥҥит өссө атын нэһилиэктэр эмиэ сайаапкаларгытын биэрэҥҥит куоластыаххытын сөп. Ол курдук Амма Сулҕаччыта, Таатта Уус Тааттата, Чурапчы Хайахсыта, Мэҥэ Хаҥалас Тиэлигитэ, Уус Алдан Өспөҕө. Бу манна киирэҥҥит ВКонтакте киирэҥҥит куоластыыгыт. Онно аныгыскыга биһиги биирдилээхтэрбит тиийиэхтэрэ. ВКонтакте бу манна муннукка QR код бар. Онно төлөпүөҥҥүтүн даҕатаҥҥытын киирэҥ куоластаарыҥ. Билигин реклама тохтуубут.